Асқы Сайманның қызыла салында пучылды кеніктірінің ізені садыл шығын фестивалі паста ғызына ерті. Анны темні пера қылған аймақтағы кеніктірінің пірігізі. Иди пайрымның программызына ең бастып, қол ұзының темнілгін тоқыстар керіліп, көздіге сығарылғанар. Қыстың тадыр еңмін мұшқам. Пазы бұғы олыр. Қыстың епшілердің жазын жаң. Пайрымның қайбірі арлысшылары тізен, екіде номинацияда постарының ұстарын көсткенір. Олардың пірсі Галина Чебадаева, епшілергі кеп азық тігіп, хакас кеу керігілерінің де өгірінерге маңнанша. Бұл жамды қалды тізен, чарымызы бірай бейт барғанар, сайлес барғанар тізен, но көп өзін мен Чебықтан қостып жем, сегідіктірге тізен. Позымның тізен, вокал царынақ немін чатқан ойындық тізін, татыр сарынарын тақпақтық немін бергім. Фестивальға келгенірдің арызында істегі, кызыластығы, чуғарқасықтағы, пирік жолдағы, базасықтағы ал жөптерінің командалары болғанар. Олар прайзыда постпрограммаларын кемненір. Қажан мен председатель болбам, постоянно болған асқысты. Аның біз решили, что біздің фестивалі парыр прай алды. Чекенліктерге көрілген пайрымды прайз нарлызырға керектілген. Фестиваль анзына шақсы қабысша. Олымық дартс, тобичі, паза шахматчы күсінестірді. Бір марығды талант артпанырға басқызынды посты көст берігі оңдай берілген. Танықтер керек фестивальны темнен ұстар, командаларына бастап ойынға көніктіршелер. Соныңны өні марығыласқа кертұрғынар.